Ese sí da la medida. Un buen striper. Atrapamos unos amigos. Este sí da la medida. Está subiendo al agua. A lo mejor atrapamos otro. Amigos, estamos pescando de noche. Estamos pescando los pescados. A ver si capturamos uno más. Le habíamos neciado mucho, habíamos venido varias veces acá, pero no habíamos podido sacar nada, amigos. Hasta hoy están picando. Gracias a Dios, ¿verdad? A ver si sigue picando más. Pescado mismo. Uno más. Están picando, amigos. Vamos a seguirle, amigos. Voy a cortar la transmisión, amigos, para regresarlo, porque ya llevamos dos. No podemos llevar más. Y estoy solo. No puedo seguir grabando. Así que les voy a cortar el video y vamos a seguir pescando, amigos. Uno más, amigos. No lo pude grabar. Nuevamente cayó el teléfono, amigos. Pero ahí está uno más, amigos. Gracias a Dios. No lo pude grabar porque me cayó el teléfono y no grabó. Ahí son, amigos, pero uno más. Gracias a Dios.
amigos, llevamos como ya sacando como unos 5. La verdad le he iniciado muchas veces, he venido como 4 o 5 veces, no había sacado ni uno hasta el día de hoy. Nos está yendo bien. Vamos a seguir, amigos, a ver cuánto sacamos. Dejaron de picar los pescados, amigos. El amigo que está ahí entre esa luz que se ve aquí cerca, igual sacó como 5 o 6 pescados, amigos. Seguimos pescando, pero la verdad no sé si pescar. Aquí estamos pescando, amigos. Vamos a dar un poquito más. Dejaron de picar, pero vamos a calar un poquito más. Y si no, pues nos vamos a ir para la casa, como quiera ya. Sacamos unos 2 pescados para llevar. Y 3 capturas más. Se pesca de noche, amigos. Todavía no sale nada aquí. Les invito, amigos, que si están viendo este video, que se suscriban, le den un bonito like si les gusta el video para seguir subiendo contenido conmigo. Son videos sanos, amigos, que puede ver una familia. Pues vamos a jalarlo un poquito más, si no, pues es un buen pescado. Vamos a darlo, a ver si lo logramos. Ahí viene, está dando buena pelea. Amigos, otro pescado más.